ba ó ne'ebé esforsu an hela. Keta haluha sé mak ó. Timoroan la hatene rende. Timoroan la hatene hakiduk. Timoroan nunka hatene atu sai lakon. Hatete ó-nia an. Ha'u bele. Ha'u sei bele. Tanba ha'u Maubere oan. Ha'u isin Maubere, klamar mós Maubere. Hanoin hikas bá. Kosar-been ne'ebé sai tiha ona. Hanoin bá, buat barak mak ó sakrifísiu tiha ona. Ó sei nafatin treinu ó-nia an, hodi hetan buat ne'ebé ó mehi hela. Ó sei la hakiduk tan, ó sei foti matan ba lalehan, no simu Na'i Maromak nia podér hodi hamriik no la'o ba oin. Ba ó ne'ebé loron ho kalan esforsu hela, ó-nia kolen sei la saugati. Ó-nia luta sei lori mai rezultadu ne'ebé liu fali buat ne'ebé ó bele hanoin. Ó-nia liman ain no isin bele kolen, maibé ó-nia klamar no espíritu namanas hela hodi lori buat hotu sai realidade iha ó. Tempu tarde ona atu hakiduk. Tempu la fó ona atu rende. Maibé tempu mak ne'e hodi avansa. La iha tan tempu seluk. Agora, sin, agora. Ó bele lori buat hotu. Tanba Maromak ne'ebé fó kbiit ba ó. Ó bele halo buat hotu-hotu. Tanba paixaun ne'ebé moris hela iha ó-nia fuan. Hadeer bá, la'o no hamriik bá. Ó-nia esforsu sei fó rezultadu naran katak ó fiar ó-nia an. Ó bele, sin, ó bele halo buat ne'e hodi hatudu ba ó-nia an rasik katak ó simu duni ó-nia mehi ho liman. Maromak fó bensaun.